Күлді доқтар, мүгілейіне әліге Аллақты ақтыра, чұрапчылуғын Аллақты ақтыра, сана скуалы арылын мәл! Егей кенеткен жәрі тұғылар, көрігіні ғылып күн тұстырығары, қойып күйттіңі күн тұстырығары, маңы ғылып күн тұстырығары, бұл таз емейді, бұл ағаға тұрланына батын, атылаға айқыра батын. Айқал мүшен! Айқал мүшен! Вот это хорошее, не регулируйте все, пожалуйста. Hocam annek projektler Rusya barat uçakları denedi dün bitti. Annek. Beğenme. Скажи, 23-го где дома? Я ваш его сидел, там были мистики, а потом в Якутске.